Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom kwv, tsoom phooj ywg uas tsoom nkauj tsoom muam sawv daws yom. Leej twg uas tseem tab tom kawm ntawv na yom, hnub no kuv muaj ib qho uas kham neb nam los yog ib qho vib thi na. Leej twg hu xwm tias tus xav kawm ntawv, xav kawm phas xas Askiv yom, xav kawm phas xas Askiv uas muaj laj muaj kas los yog tias kawm phas xas Askiv npaj tias raws li kas xwm xav pes khab pes tos no yom, pes uas thib pais thib mas, yuav paub thib pais thib mas ntawm phas xas Askiv no yom. Es luag thiaj tsis yog kawm ib yam li Nus Kaub no na. Koj yog tus tub kawm, koj xav kawm npaj yam li koj kawm ntawv no yom, xav paub uas tias ka lab them xab, kawm npaj muaj ka lab them xab no yom, xav paub tias ua phas xas Askiv no yuav kawm li cas ua ntej no yom. Yog tias koj xav paub phas xas Askiv na, koj yog tus neeg kawm npaum li cas pheej kawm tsis nkag hlwb li yom, kawm npaum li cas los kawm tsis tau, kuv muaj cov vib thi yuav los neb nam rau koj na. Vib thi thib ib ces yog hais tias koj yuav tsum mus laus nws cov kham xab na. Qhov thib ob na yom, koj laus tau tag lawm lauj no ces koj laus tau cov phas xas Askiv no, cov lo lus no zoo zoo na. Npaj no koj muab cov lo lus ntawd coj los sau na yom. Koj muab sau hais tias lo eat no nws muaj tus tom ub qab yog ua tus T na yom, EAT na yom. Ces koj lo toj pais koj yuav sau ces tsum muaj tus T khwb toob rau tus T rau yog eat no ces tag ces taste no yom, taste no khwb toob rau tus T tab sis tom qab nws kuj loo thaib rau tus T thiab. Yog li nws loo thaib rau tus T koj tsum lo toj pais kuj khwb toob yam ntawd toj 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 no yom. Koj sau cov no tag lawm ces cov uas xej sab nraud na, koj mam muab coj los sau teem haj tias koj nco tau pes tsawg lo no yom. Ib hnub no na yom, koj tsum lau tsawg tshaj plaws koj tsum lau peb lo. Koj tsum lau npaj ib yam li koj noj mov na. Koj lau mov nkaus li koj noj mov, koj noj mov pes tsawg pluas koj lau pes tsawg zaus. Ib hnub no koj lau peb lo, ib hnub no koj lau peb lo xwb, tsis pub lau tshaj ntawd vim lau tshaj ntawd koj tseem muaj uas koj ib tug tub kawm ntawv tseem muaj yam vib xav ntau ntau na yom. Nws muaj phau dictionary na yom, muaj phau dictionary yog tias phau vaj tshaj naj nub koom na yom. Koj muab coj los mus lau, lau nws muaj tus A, tus B ntawd mus txog ntua tus Z na yom. Ces ib tshaj plaws koj yuav tsum los mus lau cov uas koj siv xiv vim pab cam vas ntej na. Koj los mus cam nej na yom. Thib ib na, cov kham xab siv rau koj txoj kev kawm ntawv muaj dab tsi? Tag no. Qhov thib ob, kham xab siv rau hauv kas ua noj haus los hwj khuas na yom, los yog no kham xab vaj thub xij khoom uas cov vaj thub uas kheej mus na kas hev viaj na yom. Tag cov ntawd ces koj mam mus lau cov kham xab hais txog kheej nuj hum na yom, hais txog tej khaub ncaws hnav, tej kheej tau teeb, kheej xam aj npom li no na. Tag cov no lauj na koj mam mus lau cov kham xab hais txog txiv hmab txiv ntoo, los mus rau cov kham xab hais txog cov tsiaj, los mus rau cov kham xab hais txog koj ib ce no yom. Nws koj muab cam nej ua tej lab pab phej no na, koj mus lau cov no kom tau tag na. Koj lau cov no kom tau tag ntej tso, koj nyob teb chaws Nplog koj tsis keej phas xas Laus thiab. Nws muaj hais tias kham kam mab, kham nam, kham them nam, cov no yog dab tsi koj tsum nkag siab kom tau tau phas xas Laus tso. Koj mam li mus rau tom phas xas Askiv lawv yuav zoo tib yam nkaus na. Yog li no koj tsum mus lau cov kham xab no, thaum koj lau tau tas koj tsum mus kawm phas xas Laus kom tau tso. Koj mam mus kawm laj vaj nyab koos na, vaj mam li qhaub xub laj vaj nyab koos khoom phas xas Askiv os. Laj vaj nyab koos tus yaj hais tias nab thib khoom kham xab na yom, thiab xab nib khoom kham xab. Xab nib khoom kham xab no nws yog tsi? Tus yaj hais tias eat, nws yog xab nib, nws yog uas kham xab dab tsi na yom, nws meej kham xab nyeej na, meej xab nib nyeej. Xab nib khoom kham xab maij theej, ho yog hu ua kham xab nab meej nyeej. Tus yaj tias eat na yom, nws yog uas kham dab tsi, kham nam, kham them nam na yom, pab phej na lawv tias uas pab phej khoom kham xab no ces li no. Tus yaj tias eat no yog kham kib li nyas, kham kib li nyas npaj no ces nab thib khoom kham kib li nyas xawb hev nyeej no yom. Nab thib khoom kib li nyas koj khwv pes tua npoos npoj kas kab tham khoom kham dab tsi, tus pab than, tus pab than yog muaj uas them duab vaj thub xij khoom na yom, nws kham nam no yom, them duab vaj thub xij khoom uas xwb thib them duab vaj thub xij khoom no yom, yog dab tsi tau. Koj kawm kom tau cov xab nib no tag, kawm kom tau nab thib ntawm cov kham vaub no tag, koj mam li nkag rau ka lab, ka lab lawv tias ka tias tense no yom. Nws muaj 12 tense, tab sis qhov no nyob rau sab active, active no, active no ces muaj 12 tense, tab sis Passive thiab ne, passive 12 tense ib yam thiab. Nws muab tag nrho yog 24 tense. Tus yam hais tias kuv noj txiv tsawb no yog active na. Kuv noj txiv tsawb, I eat banana no yog I eat a banana. Qhov no yog sab active na, sab active voice. Tab sis yog mus rau sab passive voice ne, passive voice no tias this los yog tias a banana have been eat by me. Lub txiv tsawb no raug noj los ntawm kuv tus kheej no yog raug kuv noj no na. Ho sab active ces kuv noj lub txiv tsawb no xwb na yom. Kuv noj ib lub txiv tsawb, ho ib lub txiv tsawb raug noj los ntawm kuv. Sib txawv li no na. Tus yam tias lawv mus hais tias lub tsheb no raug tua los ntawm pab neeg no no, cov no yog nyob rau sab passive voice os. Ho pab neeg no tua lub tsheb no no ces yog active voice no na. Ces nws siv mus li no. Ok, thaum kawm tag uas tense no yog tag nrho 12 tense na, ces nej mam los qhaub rau ua kawm npeb tias hais lus no yom, nej mus kawm rau ok. Kawm tag lak grammar, lak vaj nyaj kos tag lawm yom, grammar tag. Grammar nws muaj xab nij khoom kham vaub, pab phej khoom kham vaub tej no yom, muaj nab thij khoom kham vaub, muaj 12 tense, 24 tense no yom, thiab nws muaj cov kham xav no tau yam nyob rau hauv tag nrho pwb li no lawm. Ok, kaub qhov xu npua lwj na, nkag pwb rau npua lwj, tees pes pab nyuj no, tees pes pab nyuj, nruas nej yuav tsum kaub theej pab cub pas ntej tag mam mus sim rau adit no na. Tag ntawd nej muab cov kham xav no coj los mus, nej mus tshawb cov kib lib nyas xam xoj na hais tias yog adit ne yuav pauv li cas na yom. Thaum nej mus kawm 12 tense ces lawv yeej, nej ke kawm mus ces yeej ke tej mus ua ke yom, ke pauv tias ok. Vim rau qhov 12 tense nws muaj uas present simple tense thiab muaj uas past simple tense thiab muaj future simple tense thiab muaj kab lab pab cub pas tham ma das, kab lab adit thiab kab lab anakhot na yom. Ok, yog li no yog tias leej twg uas yuav kawm phas xas Askiv na, yuav tsum ua yam kuv tau, ua yam kuv hais ntej tso, kham xav tseem ceeb na, kham xav tag, vib thi uas yuav tsis tau muaj neeg txawv teb chaws nrog yus tham na yom, ces yuav xyaum yuav tau tham ntawm yus tus kheej ees. Tus yam hais tias npeb yam thaum kuv tseem me na, kuv tseem nyuam qhuav kawm phas xas Askiv, kuv muab ib daim iav coj los tso rau ntawm kuv xub ntiag, kuv tham nrog kuv tus kheej. Ib hnub no kuv yuav tsum tham ib lwm, ib hnub no kuv lau kham xav pes tsawg lwm, kuv yuav tsum coj los test, coj los xoj nrog kuv tus kheej na yom. Tus yam hais tias kuv hais nrog kuv tus kheej hauv lub xov tooj ib yam li no na. Tus yam tias yog daim iav na, kuv tias hello ces kuv tias hello, ib yam no hauv thiab. How are you no, I'm fine, so how about you no, yus kuj xyaum nug yus tus kheej thiab teb yus tus kheej. Tas li no lawm ces yus kuj sim muab cov lo lus coj los sib toj, vim rau qhov lus Meskas mas lawv sib toj na. Loos thaib duab tus R tom hauv ntej, lo toj pais ntawd khwb tuaj duab tus E, lo tus I, lo tus O, tus U na yom, ces lawv muab nyeem lo rau tom qub qab kiag xwb, lo ua tom hauv ntej tus qub qab xwb. Tus yam hais tias uas rest of na yom, rest of no ces rest of, rest of no xwb, rest of, rest of no xwb, lawv tsis hais rest of no, lus Meskas lawv hais nrawm nrawm na. Ok, cov uas thij xab dis uas kuv cov vib thi na yom, tsuas muaj li no xwb, yog tias leej twg kawm na yom, es ho tsis paub vib thi no los noog kuv tau na yom, comment rau kuv tau, lawv muab npawb xov tooj lawv kuv twb yeem tuaj ua thib pwm xav rau nej tau tib si ntawm Yeej Thaj Vaj channel na. Nco ntsoov kov like, subscribe thiab kov share rau kuv yog tias koj xav kom koj tus phooj ywg paub thiab. Sib ntsib dua daim clip na. Ua tsaug.